Ministru Justisa hateten governu sei halo baze de dadus ba arrendatáriu sira hodi selu taxa ba Estadu. Uma no rai Estadu ne'ebé arrendatór sira halo arrendamentu iha territóriu Timor-Leste, maibé husi rai no uma Estadu hirak-ne'e barak la selu arrendamentu, maske tuir Dekretu-Lei númeru 19/2004, rejime jurídiku bens no móveis tenke selu arrendamentu hodi hatama reseitas ba Estadu. Tuir Ministru Justisa, daudaun ne'e Servisu Terras no Propriedade rekolla hela baze dadus, no iha tempu badak, Ministru Justisa sei delega kompeténsia ba Sekretáriu Estadu no Terras Propriedade atu haree kona-ba arrendamentu no rejistu prediál. Iha matéria konkretu, liuliu ba iha servisu kadastrais ninian, ke presiza iha atensaun ida maka'as ba iha baze de dadus, ita sei halo atribuisaun ba iha servisu balu ba iha Sekretáriu Estadu, para atu bele halo supervizaun. Nune'e mós iha arrendamentu balu, ami sei ajusta hela para atu bele atribui mós kompeténsia balu para atu bele haree daudaun, oinsá maka atu haree arrendamentu sira ne'ebé iha pendente. Iha kazu sira ne'ebé ita rejista, maibé iha interkalar, ka iha interrupsaun tanba iha prosesu pagamentu sira balu la la'o. Entaun ita presiza halo normalizasaun, atu halo notifika ba iha arrendatáriu sira para atu kumpre sira-nia devér. I ao mesmo tempo ita presiza estabelese baze de dadus ida konsolidadu para atu bele rejista kona-ba arrendatáriu sira husi nivel nasionál to'o iha munisípiu. Para atu nune'e ita hotu-hotu komesa kontribui oituan-oituan ba ita ninia reseitas, oituan, maibé ita bele substitui fali buat balu ho arrendamentu ne'ebé ita hetan. Antes ne'e mós, Komisaun Anti-Korrupsaun halo ona notifikasaun ba arrendatór sira hamutuk 980 resin, entre hirak-ne'e, porsentu 50 mak selu taxa ba Estadu. José Mendes, Benvinda Ximenes, GMN.